No tšau! Kas sa Hispaaniast oled kuulnud? Muidugi oled, aga paellast? Paella on üks Hispaania rahvusroogasid. Ja ma näitan sulle kohe, kuidas seda valmistada. Ühtlasi on see ka toitumiskavas. Lähme vaatame kõigepealt üle koostisosad. Tule! Nii, need on siis koostisosad ja tutvustan sulle ka neid. Paella on siis riisiroog, täpsemalt panniriisiroog. Ja sel puhul ongi siis siin riis. Mingi muu teraviljaga ma väga ei soovita seda teha, sellepärast, et siis on see hoopis midagi muud. Kasutan peekonit, kana kintsuliha ja kintsuliha sellepärast, et siin on natuke rohkem maitset, tänu sellele, et siin on natuke rohkem rasva, eks siis teissugune tekstuur. Juurviljadest lähevad sinna sisse, siis või nii-öelda taimedest läheb sinna paprika, porgand, sibul ja külmutatud herned. Võid kasutada ka värsked herneid, kui soovid. Nii, ja need on siis kõik maitseained, mis sisse lähevad. Nüüd see siin all on mul küüslauk, kuivatatud küüslauk Santa Maria oma. Siis see on mul südamesool. Cayenne pipraga anname vürtsitoidule. Nüüd mina panen sinna sisse kurkumit, aga kui sa saad kuskilt safronit, siis väga vabalt võid seda ka kasutada. Safroni kurkum on üsna sarnased oma maitselt ja mis nende põhifunktsioon selles toidus on tegelikult kollase värvi andmine. Siis läheb mulle sinna sisse kanapuljong ja kui sa puljongit kasutad, puljongi kuubikut, siis kasuta palun öko puljongit. Ja nüüd, mina ei ole väga rosmariini lembeline, mina panen sinna hoopis tüümiani, sellepärast, et mul on kana seal sees, siis mina olen rohkem selline tüümiani mees. Rosmariin ei ole väga minu maitse, aga see on traditsiooniliselt sinna sisse pannakse siis. Ja paprikapulber läheb ka siis minu poolt veel sinna. Nii et nüüd on siis koostisosad vaadatud ja hakkame valmistama. Nii, ma pean ühte asja ütlema nüüd selle paella kohta. Nimelt üks hispaanlane soovitas, et laske sellel paellal natukene põhja kõrbeda. Ehk siis see põhi, mis seal on, võiks saada natuke sellist krõbedat tekstuuri juurde, et see pidi maitsele andma viimase lihvi. Ja kuidas sa saad aru, et seal krõbenemine toimub, on see, et kui sa kuuled seda häält, kuule. See ei ole enam podisimine, vaid see on praadimise hääl. Ja kohe ma näitan sulle ka. Ja näe. Vot seda tekstuuri peetigi silmas. Ja nüüd on õige aeg paella pannit ära võtta. Ja see ongi ülimaitsev aromaatne Hispaania rahvusroog paella. Leiad sellega toitumiskavast. Head isu!